An imirt faighte anseo anois istigh ag an fear a. Scór a fháil. Agus idir an dá linn an chóir leighis i gcónaí á chur ar dhuine den dream amuigh timpeall lár na páirce. Gortaithe ansan Joe Dwyer ó Chill Náile thar n-ais ach craite go maith déarfainn agus tógfaidh sé cúpla neomat air siúd ar a luí teacht chuige fhéinig. Pas beagáinín beag laistiar don imreoir ansan. Faighte aige Liam McGrath, peileadóir agus iománaí den scoth, captaen na foirne mionúir a bhuaigh Craobh na hÉireann sa pheil ansan 2011, an ceann san seolta isteach go hálainn ar fad agus pointe ana-dheas aimsithe ansan do Thiobraid Árann aige Brian Stapleton. Sea, ana-chúilín ar fad ar fad. Rinne McGrath go maith chun an pas a sholáthar chuige agus féach ar an slí álainn inar bhuail sé an ceann san. Agus cúilín álainn ansin. Choimeád sé rófhada é ach ar aon nós, poc saor isteach do na Tiobradaigh arís agus seans eile ag Ford. Ceann san níos deacra anois ach tá cuma an-mhaith ar fad ar an gceann san agus tá an brat air ansan. Luimneach anois á dh'oibriú amach. Dan Morrissey trasna na páirce agus faighte go maith ansan ach tá brú diamhair ag teacht isteach ar na tosaithe, oibrithe chomh fada le hAnnan acu agus socraíonn sé é fhéinig agus tá an sprioc aimsithe aige Declan Hannon ach obair mhaith aige David Reavey roimis sin. Sea, rinne siad go maith chun an ceann san a thabhairt amach. Rinne Mark Carmody go maith chun breith ar an sliotar ar an gcéad dul síos agus thug sé pas iontach trasna na páirce agus ag deireadh an ghluaiseachta sin bhí an captaen ansin, Declan Hannon agus d'aimsigh sé cúilín álainn dóibh. Mar sin, 5 neomat agus beagán lena chois caite agus an imirt mar a bhíonn i gcónaí ag an leibhéal seo, bríomhar, sciliúil. Ana-obair san aer ansan do Thiobraid Árann ag Niall O'Meara. Curtha isteach McGrath, tá sé suimiúil go bhfuil Liam McGrath feidhmiú i bhfad ón gcúl ach seo Bill Walsh anois, tá na cosa tugtha leis aige ach obair den scoth ansan aige Carmody. na páirce aige Ford go dtí seo cé gur deineadh. na cosa a thabhairt leo ach é sin déanta agus glanta chun siúil aige Mark O'Loughlin. Anois Tiobraid Árann arís. Seans anseo aige Dan McCormack. Chuir sé ceann amú ach tá an ceann san níos cruinne. Ana-chúilín. Ach is dóigh liom go bhfuil sé suaithinseach. Tá an-chuid spáis sa líne leath-thosaigh aige Tiobraid Árann go dtí seo agus iad ag baint earraíochta as. Anois, ceann ard, seolta isteach ansan, faighte aige Dowling agus faighte go diail aige, slí déanta aige dhó féin agus ana-chúilín ar fad is ea an ceann san aige Shane Dowling. Agus cuma, cuma b'fhéidir níos loime ar Dowling ná mar a bhí b'fhéidir blianta eile. Tá cuma ana-mhaith air. Sea, cuma an-aclaí air go deo gan dabht agus thosaigh sé, thosaigh sé amuigh sa chúinne. Agus anois tá sé ag imirt ina aonar ansin timpeall na cearnóige agus Andrew Ryan á marcáil. Ach tá sé an-dainséarach, an-láidir san aer. Anois triúr acu timpeall ar Declan Hannon. Liathróid fós ar an dtalamh ansan. Hannon fós ann, Shane Dowling chomh maith céanna. Bliain eile aige Dowling ag an leibhéal seo. Ach sí seo an cúigiú agus an ceann deireanach aige Declan Hannon agus brú diamhair á chur ansan ar na Tiobradaigh agus iad ag teacht amach. Éiríonn leo má tá an sliotar á ghlanadh anois. Fuireach spáis arís ansan thuas. Triúr ag cosaint. Faighte ag Cill Mocheallóg sna cúlaithe aige Luimneach. An cúl báire Webb O'Rourke ina measc. Leagtha anuas aige Dowling. Tá deis anseo aige Hickey anois. Tá siad ag faire ar Dowling. Tá Hickey scaoilte isteach agus arís cosaint den scoth ansan aige sna cúlaithe. N'fheadar cén duine a ghlan amach é. Go dtí an soicind cinniúnach agus ard-scil is ea é sin. Anois an poc sleasa, gan é déanta go rómhaith ansan ach tá an sliotar coimeádta istigh aige Dowling. Seans anso anois má tá aige Séamus Kennedy agus é glanta ar deireadh thiar acu. Amach i dtreo lár na páirce McCormack ag éirí in airde. Sliotar má tá faighte anso aige Barry O'Connell. Buaite go maith ansan agus bhí sé. Ardaithe leis go deas ag an gcaptaen Niall O'Meara. Isteach anso Aidan McCormack anois agus aige siúd ar mharc a thógaint agus pointe deas bhí fuílleach ama aige má tá agus an bhearna méadaithe. Sea, gan dabht, bhuel, ba cheart go mbeadh gach taithí ag Aidan, ag Aidan McCormack ar an bpáirc seo. Fear Dhurlas Éile atá ann agus ana-chruinn agus ana-bhliain ag Aidan, cosúil le anuraidh freisin, ana-imreoir. Sea, agus tá sé sa bhfuil aige, uncail leis is ea Reds, gan dabht, Ger Reds O'Grady. Anois, scór ag teastáil ó Luimneach, tá tamaillín ó fuaireadar aon rud in aon chor. Leath bealaigh tríd an gcéad leath anseo. Séamus Kennedy anois, am aige siúd arís marc a thógaint agus é seolta suas i dtreo an lántosaí, Walsh aige. Faighte anseo aige Dan McCormack anois, fisiciúlacht maith aige siúd agus. Bhuel! Dúirt sé fé chúl anso. Gach cuma air go bhfuil sé ar aon nós. Mar sin, ardaithe chun cinn aige agus tugtha fé phointe, cuireann sé sin iontas orm. Ach bhfuil sé sin go hiontach. Tríú bliain aige Dempsey ar an bhfoireann agus é ar fheabhas ar fad i bhfeachtas na bliana seo caite ach Kennedy in airde san aer ansan go neamhspleách. Fíorscóch, féach air seo. Beirt tosaí déanta ar fheabhas ar fad ansan ag Aidan McCormack. Seans ar phointe anso agus an pointe tógtha ach tá fadhbanna cinnte sa líne lánchúil ag Luimneach. Sea, tá siad, tá siad beagáinín scaoilte anois ach tháinig, tháinig Mark Carmody amach agus níor éirigh leis b'fhéidir teagmháil a dhéanamh ar an sliotar agus b'in an rud a, a d'oscail suas an bhearna ansan agus tá McCormack ábalta seans na. Siar aige siúd. Sé seo Ryan arís. Isteach ansan ach ceann leacht eile aige fear na sinsear agus Tiobraid Árann anois agus an lánchúlaí seo Breen thar a bheith feiceálach agus. An taobh anois acu agus tá Jason Forde dulta siar óna líne 5 mhéadar is 61 seolta go healaíonta thairis an. Ansan agus é seolta chun cinn aige Hamill. Anois deis anseo aige Luimneach. Seo chugainn O'Donnell anois agus seolta isteach aige siúd agus é ag deireadh thiar. Scór deas ansan aige fear Chill Mocheallóg, Kevin O'Donnell. Ard-scór cruthaithe agus críochnaithe ag an líne lán, ag an líne leathchúil ansin. Rinne Dan Morrissey go hiontach maith chun breith ar ar dtús, uimhir 5 ansin, fear Atháin, agus thug. Agus an fear lár páirce Thomas Ryan, an-ruathar aige siúd isteach i lár slí. Bhuel, bhí seans aige William Hickey an ceann san a dh'ardach agus i ndáiríre bhí dhá sheans aige ach sé críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil an sliotar ag teacht amach le Tiobraid Árann. Amach go dtí Hamill anso. Teacht anso istigh arís agus gan aon straon fén spéir ansan ar Aidan McCormack. Fuair sé pointe ón ionad ceannann céanna sin ní rófhada ó shin. Sea, go deimhin, ana-dhainséarach go deo na tosaithe atá ag Tiobraid Árann istigh ins na cúinní. Tá siad láidir istigh ansin agus tá siad ag cur an sliotar isteach chucu b'fhéidir beagán. Tá deis anso ar chúl tarrac ar imreoirí ón dá thaobh. McCormack a gheobhaidh an cúl. Bhí sé ceart acu é sin a ghlanadh i dtús na gluaiseachta agus díolta go daor acu as. Bhí gach rogha aige. Bhí Liam McGrath ag iarraidh an seans a thógáil uaidh ar an taobh eile ach d'aimsigh sé Aidan McCormack agus cúl éasca a bhí ann dóibh i ndáiríre. Agus féach air sin, ní raibh, ní raibh aon seans ag an gcúl báire ansin, O'Rourke. Ionadaí ba cheart dom a rá. Ach arís tá cíocras ar imreoirí Thiobraid Árann anseo. Justin Cahill ag dul siar ansan ach ní hé a ghlanfaidh ach fear an chúinne. Cathal Barrett chun cinn anseo anois. N'fheadar cé chomh dleathach is a bhí an lá dár gcionn ar an Luan. Beidh na cluichí ceannais sóisir agus sinsir againn daoibh, an clár ag tosnú ag a leathuair tar éis a haon, ach idir an dá linn tá pointe agus an-phointe ar fad, go deimhin féin an tarna ceann as a chéile, fachta aige Kevin O'Donnell. siad an sliotar a chur isteach chucu níos tapúla, ceapaim. Sea, cinnte bheadh aithne b'fhéidir níos forleithne ar leithéidí Declan Hannon agus Shane Dowling ná cuid d'imreoirí Thiobraid Árann ach arís féach an choisíocht ansan go hálainn ar fad ag O'Meara isteach anso go dtí Forde lár slí arís. Gan éinne in aon ghair dó, pointe breá, ach tá na ruathair seo i línte díreacha ag déanamh díobhála. Ansan aige má tá, bhuel, cad é go díreach a bhí i gceist ansan aige? Bhí sé ag iarraidh cúl a chruthú, b'fhéidir bheadh sé níos fearr an cúilín a thógáil agus bheith sásta leis. Anois glanfaidh Ó Lochlainn ceann eile. Ach droch-ghlanadh, fíorghlanadh, i ndáiríre, bhí tarrac ar am ansan aige. Agus chuir sé isteach sa tranglam é agus Tiobradach, Justin Cahill a fuair an sliotar. O'Connell ag cúlú siar ansan, O'Loughlin ann chomh maith céanna. Agus trasna go dtí Carmody ach tá cuma thraochta ar dhuine nó beirt d'fhoireann Luimnigh ag an bpointe seo. In airde le Hannon agus geobhaidh Dowling an briseadh anseo. Neomat amháin am cúitimh gortaithe atá fógartha agus arís Shane Dowling, droch-cheann ceart trasna na páirce agus Kevin O'Brien ag comhrac, déanta go maith aige chomh maith. Húcáil má tá aige Niall O'Meara siúd agus an sórt ruda a bhriseann croí foirne, rudaí dulta i gcoinne Shane Dowling chomh maith céanna agus nuair a bhíonn an cinneadh i measc na dtosaithe agus rudaí ag dul ina choinne, leathann an easpa misnigh ar an bhfoireann ansan go tapaidh. Snapaithe leis go deas anso. Liam McGrath anois, tar éis do Aidan McCormack an pas a chur chuige agus an bheirt seo, McGrath agus McCormack. Sé buanseasmhach ar a laghad ach arís ó thaobh na láimhe clé anois. Seo Forde ag tógáil ceann ó thaobh na láimhe clé ach an toradh céanna an t-am go léir. Anois Forde, droch-cheann an uair seo ach fós féin ag éirí leo Dan McCormack a bhaint amach. Kennedy íseal ansan agus snapaithe leis go deas agus radharc ar na cuaillí anso ag Dan nó Aidan McCormack agus pointe ana-dheas eile ag fear an chúinne. Sea, gan dabht, cúl agus dhá chúilín faighte aige sa chéad leath agus anois cúilín eile faighte aige go luath anseo sa darna leath. Smacht iontach aige ar an sliotar agus é tar éis seans a. arís agus tá Tiobraideach istigh ar aghaidh an chúil amach gan éinne in aon ghair do Bill Walsh agus tá. Agus é gafa laistigh de Chathal Barrett anois tá fear laistigh anois nó riamh do Luimneach an cúl báire agus báide anso ag an ionadaí Mark Ryan díreach mar a bhí ag teastáil Michael Ryan ón gcluiche ach ard obair roimhe sin aige Adrian Breen. Sea, rinne Breen go maith chun an deis a chruthú agus thug sé pas isteach agus bhí bhí Declan Hannon istigh faoin sliotar nuair a tháinig sé isteach. Féach ar seo, tháinig an cúl báire amach agus bhí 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 you know bhuail siad in aghaidh a chéile agus. Teacht isteach sa chluiche níosa mhó ná mar a bhí sa chéad leath. Seo chugainn an t-ionadaí. Tá Morrissey ann ceart go leor. Barry O'Connell atá imithe. Ana-chóngarach don dtaobhlíne. Ceann maith eile buaite ansan agus Luimneach anois agus crot i bhfad níosa bhfearr orthu. Ceann ard aige David Reidy agus ana-phointe ar fad ansan aige Reidy. Diaidh ar ndiaidh a thógtar na caisleáin. Sea, gan dabht, tá siad ag teacht ar ais mar a dúirt tú, diaidh ar ndiaidh agus ag imirt beagáinín níos dírí agus níl fhios ag. Breen ag teacht isteach. Michael Ryan ag féachaint ana-bhreabhsach go dtí seo agus obair mhaith aige siúd. Seans eile aige Hannon agus ar iompó do bhaiste thairis an dtrasnán ach ana-obair ar fad aige Michael Ryan arís. Sea, gan dabht, tá Ryan ag obair go han-dian ó tháinig sé isteach agus níos mó ná sin, tá cúl ana-luachmhar go deo faighte aige agus anois tá cuma níos fearr. Gan Shane Dowling geall leis. Pointe amháin aige Dowling sa chluiche go dtí seo. Arís blocáil an-mhaith ansan aige Luimneach. Mark Carmody, botún agus blúire deas gadaíochta aige Forde agus tá pointe ag teacht anso agus cuirfidh sé sin corc b'fhéidir sna Luimnígh nuair a bhíodar ag teacht chun cinn go. Ón taobh clé ansan. Agus cóir leighis á chur i gcónaí ar David Reidy. Reidy ina sheasamh ach ní fhéachann sé róshiúrálta dho fhéinig. Anois Jason Forde seolta isteach aige siúd agus díreach laistigh den gcuaille. Bhí ard-sheans aige ansin chun cúl a scóráil. Anois cosaint mhaith anso arís ag an bhfear nua do Luimneach agus an bhróig curtha i bhfearas le héifeacht, an bhfuil? Buaite thar n-ais aige Tiobraid Árann agus tá sé sin déanta go mion minic acu sa chluiche seo agus an pointe seolta tiomáinte thairis an dtrasnán ansan aige Niall O'Meara. Sea, fear eile níos mó ná éinne eile anseo. Tá, gan dabht. B'fhéidir nach nó cúilín, cúilín. Mhaith ansan aige sna cúlaithe nó aige Stapleton ó Thiobraid Árann chun a chinntiú ná geobhadh Hannon laistigh de. Tá pointe faighte aige Dowling ceart go leor. Sea. Dá mbeadh sé níos sia isteach, b'fhéidir go gcuimhneodh sé a thabhairt fé chúl, ach caithfidh sé a bheith sásta le pointe. Sin 3 cinn as a chéile aige Dowling anois. Sea, gan dabht, arís, sé chúilín idir na foirne. Beagáinín rófhada amuigh chun bheith ag smaoineamh ar thabhairt faoi chúl, ach arís, cúpla cúilín eile ag teastáil uathu. Cúl, b'fhéidir, i bhfad níos fearr, gan dabht. Tá sé deacair cúl a fháil ar chosantóirí Thiobraid Árann istoíche. Sea, ach beidh Ken Hogan beagán buartha go bhfuil na maidí ligthe le sruth anso aige Tiobraid Árann. Bhí greim docht daingean acu ar an gcluiche seo ag leath ama agus fuair tús maith sa tarna leath chomh maith leis an gcéad scór aige McCormack ach tá siad fé bhrú anso agus seans aige Thomas Ryan anois. Arís obair mhaith aige sna cúlaithe ach níl an dainséar curtha ó dhoras go fóill beag an bheirt lár páirce ag comhoibriú an-dheas ar fad. Tá tacaíocht chliathánach ó Kenny aige. Tá sé siúd anois chun é a chur isteach íseal i dtreo Dowling. Fachta istigh aige Dowling. An mbeidh ar a chumas an camán a luascadh? Poc saor amach arsa an moltóir agus TJ Ryan ag rás isteach ar an bpáirc. Sin cinneadh conspóideach. Sea, cinneadh conspóideach ceart go leor. Ní raibh ach aon rud amháin in aigne Dowling agus bhí sé chun tabhairt, bhí sé chun ruathar a thabhairt faoin gcúl. Níor imir sé an chúilín, ní dóigh liom go ndearna sé aon teagmháil leis an. PJ Ryan b'fhéidir ná fuil aon ní ráite leis siúd ach chomh beag anois. Babhta iomrascála seachas aon ní eile a d'fhéadfá a thabhairt air sin. Ach an raibh calaois ann? Bhí calaois ann, ceapaim féin. Ceapaim féin bhí calaois ann. Bhí na, bhí an dá lámh timpeall ag an cosantóir ar an tosaí. Nuair a bhíonn an dá lámh timpeall ar aon duine is calaois é sin, ceapaim féin, a Bhriain. Bhuel, Andrew Ryan an fear a. Cé go bhfuil an ceann san imithe amú air, bhuel, cad é sin mar iarracht ansan? Lag-iarracht ceart ach b'fhéidir go ngeobhaidís fós ar McGrath trasna an chúil agus buille maraithe na muice buailte ansan aige Jason Forde ach i ndáiríre tá sé sin dian ar Luimneach. Sea, tá sé an-dian go deo ar Luimneach. Bhí gach, bhí gach cuma ar an scéal go raibh Luimneach chun, b'fhéidir, poc, poc éirice a fháil ar an taobh eile den pháirc agus más rud é go bhfuair siad cúl bheadh ana-dheireadh leis an gcluiche seo. Ach ina, ina ionad sin chuaigh an sliotar go dtí an taobh eile den pháirc. Agus chríochnaigh an ghluaiseacht le Jason Forde agus níl aon duine níos fearr. Thall anso, Alan Dempsey, tiomáint isteach, Shane Dowling fén sliotar istigh agus é, bhuel, fachta, níl, fachta ag an lánchúlaí, Breen, agus ana-shlachtmhar, ana-mhór ar a shuaimhneas ansan nuair a bhí an sliotar ina sheilbh aige, trasna na páirce anso agus ar phointe anso do Thiobraid Árann agus seolta isteach go hálainn ar fad ansan ach ní raibh aon bhrú fén spéir ar Bhrian Stapleton agus an ceann san á bhualadh aige. Sea, dhá chúilín áille faighte anois ag Stapleton, cúilín álainn sa chéad leath, sin ceann eile álainn ar fad ar fad ach mar a dúirt tú a Bhriain, gur éirigh leo an ceann sin a scóráil, ní bheadh ach dhá chúilín idir na foirne. Bhuel, tá pointe deas fachta aifriseach ansan ach go leor ag cosaint ansan Andrew Ryan agus na Tiobradaigh ar a suaimhneas anois trasna na páirce. Á, scil ana-dheas ar fad ansan anuas go dtí Jason Forde agus, bhuel, brat á dh'ardach istigh, tá go deimhin, ach an liathróid a leagadh anuas chuige ansan go hálainn ar fad. Sea, bhí sé go hiontach ar fad ar fad. Bhí sé ag cur an sliotar ó thaobh taobh na páirce ansan agus leag sé an sliotar anuas. Sin, sin Niall O'Meara a rinne an ceann san agus bhí an léargas aige chun an sliotar a bhlocáil anuas i dtreo Jason Forde agus anois cúl agus 8 gcúilín scóráilte ag Jason Forde. Sea, greadadh ceart is ea é i ndáiríre. Cé go raibh tréimhsí in uachtar aige Luimneach sa tarna leath, dhá thréimhse is dócha, ach ní raibh ar a gcumas tréimhse níos mó ná b'fhéidir 5 nó 6 neomat a bheith acu mar mháistrí. Cé go bhfuil seans déanach anseo ceart go leor ar chúl ach arís, obair mhaith aige Tomás Hamill, an leathchúlaí láir a bhuaigh Craobh na hÉireann sna Mionúir anuraidh le Tiobraid Árann agus seans eile ar chúl scaoilte á thabhairt aige Luimneach nó b'fhéidir gur chóir a rá cosanta go maith i Sraith Náisiúnta na bliana seo, nó i Sraith Iománaíochta Allianz na bliana seo. Ach an t-anam anois imithe as chuid d'imreoirí Luimnigh anso agus pointe eile fós curtha isteach ansan aige Dan McCormack. Scór a fháil dó féin ansin. An dara scór faighte ag Dan McCormack. Seans eile anseo aige Declan Hannon do Luimneach. Trasna anseo go dtí Kenny. Ah, sin an-chúl go deo! Cé go bhfuil sé ródhéanach aon difríocht a dhéanamh ach is maith ann é agus ardchríoch. Sea, gan dabht. An-ghluaiseacht ansin, cúpla pasanna tapaidh. Bhí na pasanna go deas tapaidh agus bhí siad cruinn agus cad é sin mar chríoch? Ardscór go deo, urchar ceart. Isteach ansin i dtír na líontáin. Ní raibh an cúl báire ábalta mórán a dhéanamh faoin gceann san. Ach tá sé buille beag déanach a déarfainn i gcomhthéacs toradh an chluiche seo.